Gutire mundu ukwenderio guaya na nie ndienderio guaya. Ana mutinda mukiuga kwa andu marokete guku gutuhenia na tutingetekera kuhenio. When President William Ruto rolled into Nyandarua County with his usual entourage of political heavyweights, the atmosphere felt ripe for applause, not uproar. Watu wa engineer, mimi kwanza nataka niseme asante sana, mumetukaribisha engineer. The ground was seemingly fertile for political charm, the kind of rally where promises are cheered and handshakes turn into headlines. Watu wa Nyandarua, mimi nimefika hapa kwa sababu kuna kazi mlinituma. But what unfolded in all Kalou wasn't anything but a warm embrace. It was more like a political ambush. And at the center of the storm stood National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Negwa kanatigwa, mwadhani ya muradhime, asanteni sana. In all Kalou, a sea of expectant residents had gathered, eager for handshakes, promises and presidential proclamations. President Ruto, in his trademark top of the car style, rallied the crowd before handing the mic to his political entourage. One by one, leaders stepped up to charm the masses, MPs, cabinet secretaries, the whole political buffet. Sasa sikizeni. Leo mimi nimekuja hapa na waziri wa mambo ya stima. Na niko na principal secretary wa mambo ya stima. Na nimewaambia kwa sababu tayari nimetafuta pesa shilingi bilioni 1.6, 1.6 billion shillings ya watu wa Nyandarua tuwawekee stima watu 14,000 wapya. Na nimesema hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa watu wa Nyandarua ikamilike kabla ya November this year. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana hapa nyumbani. Asante sana mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua. Ngaidia korowe na guoko. Sasa niwaulize jameni. Unajua nimeona nyinyi ni wajanja. Mnajua mali iko. But as the speeches dragged on, the mood soured. Tensions began to simmer. It was no longer excitement. It was a build-up. Thank you. Asante. Neogua reu. Thank you. Neogua. Thank you. Asante. Your Excellency. It was as if the crowd had spotted a long-awaited enemy in their midst. The kind of enemy you don't just boo, you pounce on and slit their jugular mercilessly. Asante. Ya kwanza tutulie sasa, Asante. Twashukuru. The tipping point came the moment Kimani Ichung'wah, Majority Leader, President's right-hand man and regular crowd favorite, stepped forward to speak. No sooner had he opened his mouth than the entire gathering erupted. His speech was swallowed by a wave of heckles so loud, so visceral, it sounded less like a political rally and more like a street battle. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi akaida mwela holai. Hands flew in the air. You would be forgiven for thinking Tupac had just risen from the dead and walked into an enemy territory. But this wasn't a hip-hop concert, and this wasn't about East Coast versus West Coast beef. No, this was Nyandarua versus Kimani Ichung'wah, and the crowd had already picked a side. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa. Ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kablo
Realizing charm wasn't working, Ichung'wah ditched diplomacy and switched to Kikuyu. But it wasn't to woo, it was to warn them. Anger crept into his voice as he snapped back at the crowd. He could not be bullied, he declared. And he was not a man who could be frightened into silence. Na Nyandarua yothe gutire mundu ukwenderio guoya na nie ndienderio guoya niguo kana tiguo mwathani amurathime asanteni sana. Faced with an audience that had turned fully mutinous, Kimani had no choice but to bow out. His speech, usually the centerpiece of such gatherings, was cut short, clocking at less than a minute. No standing ovation, no cheering youths, no political high, just the bitter taste of rejection. Woko Kalou na Nyandarua yothe gutire mundu ukwenderio guoya. Unlike other stops on the president's tour where Ichung'wah would bask in applause and a crowd adoration, Nyandarua served him a cold, public slice of humble pie. Even President William Ruto himself didn't step in to defend his embattled lieutenant. He too had seen the writings on the wall. This wasn't a heckle, it was a full-on rebuke. And in this political theater, Nyandarua's crowd had cast Kimani as the enemy. Nyandarua Muriana rege. Mheshimiwa Rais, nimefika, unajua mimi ni jirani hapa Laikipia. Nimefika hapa kushuhudia maendeleo yanayoendelea hapa, na niseme tunaridhika kwa kazi yako mzuri. Tafadhali endelea na hiyo kazi. Mheshimiwa Rais, unajua katika soko fulani pasta alikuwa haya, wacha niachane na hapo. Nyandarua oye! Nyandarua oye! Nyandarua oye! Hebu muonyeshe Mheshimiwa Rais mmefurahi kumuona. Asante sana, Mungu awabariki. Humiliated, cut off mid-speech, and visibly disappointed, Ichung'wah left the stage not with a bang, but with a bruised ego, and the reality that even a president's favorite can get booed off the mic when the people have had enough. Mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua, na kushukuru sana kwa sababu umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu kwa sababu ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asanti. Tunasema asanti kwa sababu ya stadium yetu. Stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa. Ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asanti. Na nataka kukuambia kitu moja. Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja. Shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa. Na shida ile tuko nayo, Mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Your Excellency, here in Nyandarua, we require more than 50 cars, security cars, hapa kwetu Nyandarua. Na kuomba na kusihi, usikie maombi na kilio changu, utupatie magari ya polisi, ndio at least wizi wa mifugo uishe. Tuko na wizi wa mifugo hapa kwetu. La pili, Mtukufu Rais, hii Kalou Dairy iko na shida, Mtukufu Rais. Walichukua loan ya 240 million shillings, hawawezi kulipa. Mtukufu Rais,
vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Kalou Daily, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Na negwenda kugwao ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria. Asante sana mtukufu Rais, Mungu akubariki.